Иреиҳаз мчыла адгьыл шаны, ажәларқәа ианриҭа инаркны шаҟа аԥышәара урҭ ирхыргахьоу, раԥхьа ирзыԥшу здыруада. Азқьышықәсақәа аҭоурых аӡыблара иаиааины, аԥсуаа рыԥсадгьыл аҟны ахеиқәырхара рылдыршеит. Ус еиԥш алахьынҵа заҭәу, заниашьа зхаҵашьоу аҵеицәа злиаауа ажәлар роуп. Ахаҵара ашәа зызҳәо, агәымшәара зшьа-зда иалоу, жәынгьы-ҿангьы абџьар пату рзақәу. Сабду аибашьра далан. Аибашьра зысҳәо абри Аԥсны 18 шықәса азыҳәан абра Кьараз ҳәа усҟан иҟаз, дыруаӡәкын Кьараз иалаз. Абра Гәдоуҭа ақырҭцәа усҟан Гәдоуҭа ргахьан. Абра абри генерал Мазниев ҳәа иҟаз, абри карательный корпус абра Аԥсны иналалоз, абра икәымқәа ҟарҵеит дара ақырҭцәа, Гагранӡа ицеит. Сабду иара дыхәыҷыз инаркны абџьар бзиа ибон, ибзианы дхысуан. Ахысраҿы иеиԥшгьы ихысуаз, ажәытәан асааҭ аҭаҳмадацәа ирҳәон, ахысраҿ бзиаӡаны дхысуан. Абџьар цәгьа пату ақәиҵон, аҽи абџьар акәын иара малс имаз ахьӡ. Убарҭ бзиа ибон. Аԥсны афырхаҵа Адик Цәышба дхәыҷы аахыс азҿлымҳара рзыҟаиҵон абџьар, аиҿахысрақәа, агәаӷьра злаз ахацәа ахьаарԥшыз акиносахьақәа. Уи игәникылон Шьамхы-иԥацәа иреиуаз иабду Мамсыр-иԥа Исыф дзыниахьаз ахҭысқәа. Убригьы 18, 19 шықәсоуп, ма 18-тәуп, абарҭ ақырҭцәа нықәырца аамышьҭахь абра аҭырқәцәа аӷбақәа рыман абра амшын аҿы иааигәаны абра ихгылан. Аҭырқәа ахьӡи аӷба апалубаҿ дықәгылан, ифес ҟаԥшьны абас иара нас аҭаҳмада иҳәон ахьӡи ирҳәоз, арахь Гәдоуҭаҟа далаԥшуан ахьӡи. Сабду нас иҩызцәа аҷкәынцәагьы ахьӡи абри, нас аӷба иара аибашьра ӷбан аҭырқәа абрахь дыԥшуан, абри иҟаиҵо абра аҩны дыҟоушәа, ҳатәа мбаӡакәа абрахь дысԥаԥшуа ҳахьӡи. Деихсӡам аӷба иқәгылаз, апалубаҿ иқәгылаз. Ифес ҟаԥшьын ҳәа ирҳәон. Уаҳа ихабар ҳамбаӡеит, нас иара аӷба абрахь ақалақь алахысуа иалагеит. Са сразҵаахьеит аҭырқәцәа ахьӡи, абри афес ҟаԥшьы ҳәа иҟоу убри изхаҵода ҳәа, уи каԥдан иоуп ҳәа ахьӡи изырҳәоз ахьӡи. Адик ашкол дышҭаз Афганистан аибашьра иалагоит. Иҷыдоу азыҟаҵара змаз, адесанттә архәҭақәа енагь ирызҿлымҳаз арԥыс арра маҵзура иахысра аамҭа дазыԥшын. Усҟан Гәдоуҭа араион аҟынтәи афгантәи аибашьраҿы иҭахахьаз шыҟазгьы, Адик Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ даналга, игәҭакы наигӡоит, дцоит арра. Уи ҳамҭа дук еиԥш идикылеит иҷыдоу азыҟаҵара змоу аруаа данырхыԥхьаӡалаха. Қарҭынтәи Ҟазахсҭанҟа инаргаз 250-ҩык аҿарацәа рҟынтәи хәҩык урҭ аруаа ргәыԥ иақәшәеит. Куба, Ангола, Виетнам, Мысра аҭыԥ змаз аимак-аиҿакқәа, Афганистан аибашьра иалахәқәаз, аԥышәа ду змаз афицарцәа иазыҟарҵон ҿыц арра инаԥхьаз. Адик Цәышба асержанттә рота аиҳабыс дарҭоит. Командир ротас дҳаман маиор Богдашкин ҳәа дыҟан ахьӡи. Уигьы Афганистан деибашьхьан. Аначальник штаба баталион ҳәа иҟаз капитан Кривчиков Кабул деибашьуан, арота спецназ ҳәа аԥышәа ӷәӷәа иман ахьӡи. Егьи акомандир полка ҳәа иҟаз Халбаев ҳәа дыҟан ахьӡи, подполковникын абри, мусульманский баталион ҳәа иашьҭан, Кабул аныргоз, 79 шықәса абасҟан иара амни аԥсылманцәа рбаталион еиҳабыс даман. Еибашьҩы ӷәӷәан иара, адыррагьы иман. Аначальник штаба аполк аҿы дыҟан Зарицки ҳәа подполковник ихьӡи, бзианы дысгәалашәоит сара ихьӡи. Ажәлар зегьы аибашьра аԥышәа ду змаз. Аԥышәа ду змаз ракәын, адисциплинагьы ӷәӷәан, ус имариаӡамызт уа учебкаҿы ахьӡи, ахысра ахьӡи. Уа арежим ӷәӷәан цәгьала ахьӡи. 250-ҩык арантәи иргақәаз, Қырҭтәылантәгьы ҳаргеит ахьӡи. Аԥсны зегьы илаҵаны аԥсуаа аӡәыр шәыцызма уаҳа шәара? Аԥсуаа арантәи ҳаныргоз, Калдахәаратәи ҩыџьа аҷкәынцәа ҳацын, Ҭаҭласҭан Чагава, Тимур Ҭбар ҳацын, Лыхнытәи Амиран Габечиа дҳацын, нас мчыбжьқәак рышьҭахь ахьӡи Шанава Бонда ҳәа днаргт, и Рома Картава ҳәа. Рекәатәи аҷкәын иакәын, абра Аԥсны ихақәиҵт. Фҩык, убас Аԥснынтәи инеиз абра аполк аҿы иҟаз ҳакәын ахьӡи. Аполк 1800-ҩык рҟынӡа иҟан ахьӡи. Аротақәа ыҟан, нас уа актәи баталион, аҩбатәи баталион, ахԥатәи баталион ҳәа ԥшь-баталионк ыҟан ахьӡи. Амиран Габечиа дақәшәеит абри Аҩбатәи баталион абарҭ БМП наводчикцәа, БМП-2 ҳәа наводчикс дыҟан. Тимур Дбар сапиорни арота ҳәа дақәшәеит ахьӡи. Татласҭан Чагава аҩбатәи ротаҿ дақәшәеит. Сара актәи ротаҿ сыҟан ахьӡи. Нас убас ахьӡи арра ҳахысуан. Фымз аҽазыҟаҵарақәа ианырхыс, Адик Цәышба иҩызцәеи иареи ноиабр 1986 шықәсазы Афганистан Кандагарҟа идәықәырҵоит. Аҭыԥ аҟны игәарҭон аруаа маха-шьахала, хшыҩла, хәыцшьала аибашьра иахьынӡазыҟаҵоу. Ус иаразнак аибашьра ргаӡомызт, иҟан аҷкәынцәа хәымз-фымз аибашьра ирымгақәоз ахьӡи. Сара абас 10 мш рышьҭахь сақәшәт, облет ҳәа ҳцон, облет ахьӡуп абри, облетно-досмотровый вылет ҳәа ахьӡи. Абрахь абри Пакистан иахьазааигәаз, шьынҭан заа ҳгыланы ҳҽазыҟаҵаны авертолиотқәа рыла ҳцон, убра Назим Рафиевгьы ҳаицын усҟан ахьӡи, иара ҷкәына бзиан, сара абри ишьак еиԥш сцәгьала, ну, пату сықәиҵон. Убра акараван ҳбеит, абџьар ааргон, авертолиотқәа ахьӡи ахысра иалагеит, нас ҳаргьы высадка ҟаҳҵан, аиҿахысра ҳалагеит, даргьы гранатометқәа рыман, нас автоматқәагьы, нас даргьы аиҿахысра ҟалеит, ҳарҭ убра кьышлак ыҟан, нас иахьӡи иара, заброшенный кьышлак ҳәа. Убра мы там закрепились, в общем, бой ԥыҭк иаҿын, нас, в общем, абой ианалга аамышьҭахь иахьӡи, нас абарҭ абџьарқәа ирымақәа зегьы рызегьы иахьӡи арахь ирымаҳхт, иаҳзаагоз ааҳгеит, иаҳзаамгоз апатреҭла, нас фотоаппаратла иҭырхуан, нас ахьӡи, уа аштаб аҿы инеилак ирбара азыҳәан ахьӡи, абри нас иҟаҳҵаз ҳахьӡ. Уи зегьы шәааннамкылаӡозтеи анаҩс арра ԥышәа ацҵара? Уи еилыскааит ибҳәаз, раԥхьаӡа нас сара саннеи, ноиабр 10 рзыҳәан дҭахеит сдадасижәынтәи Кубантәи, Краснодартәи Манченко ҳәа. Ҷкәына бзиан иара, амина, абри фугасная мина ахьӡи ихыԥжәеит абри Кандагар акәша-мыкәша. Убри раԥхьа ахьӡи ҳара ҳпризыв аҿы иҭахаз иоуп ахьӡи. Мчыбжьык мӡыкәа иара дҭахеит ахьӡи. Абри сҩызагьы Рафи Назиновгьы убарҭ аныршьа, уи хәыҷык нас сгәы иалст. Нас еиҭагьы акомандир роты дҳаман, уигьы дыршьит ихьӡи. Уи маи 2 рзыҳәан ихьӡи, аподрыв ҟалеит, убригьы афугасқәа ирацәан, Лежников ҳәа дыҟан ихьӡи. Лежнев ҳәа, командир роты. Убригьы дҭахеит. Шәазымхәыцӡозтеи усҟан, тәым џьара сауп, џьара тәымхара дгьыл изысыхьчо, иҟасҵо ара, да, сзеибашьуа ус? Уа, ҳара ҳзыҟаз, ари аҳәынҭқарра, ҳара иаҳзааигәоуп ҳәынҭқарра, усҟан нас асовет аҳәынҭқарра аныҟаз, СССР, акәша-мыкәша иҟоу аҳәынҭқарқәа дирзааигәазар акәын, идеологиалоума, аиҩызара рыбжьаразар акәын, избанзар, угәыла даӷаны даныҟоу уи ҽеиӡам. Адик Цәышба дызлаз, иҷыдоу ахықәкы змаз архәҭақәа рзыҟаҵара аҳараказы иаҳа иуадаҩыз адҵақәа рынагӡарагьы рықәшәон. Аԥшыхәратә усбарҭа хада аруаа реибашьышьа ахатә ԥҟарақәа аман. Уа убас иҟан адисциплина, иара асистема спецназ, абџьар мрыцқьақәа ахьӡи, аибашьҩы ахьӡи, оружпарк аҿы инҭиргыла, ивтомат, ивинтовкама, итапанчоума, ипулемиотума, уи атревога ҟарҵон, арота зегьы ихьӡи, аашаанӡа ахьӡи, арюкзакқәа ҟәа иқәҵаны идырҩуан, аӡәы имшала. 24 сааҭ ахьӡи ҳаҩны ҳаҟазар акәын ахьӡи, избанзар ҳгруппақәа ԥшьба-хәба группа аибашьра иҟан ахьӡи. Ԥшьба-хәба группа ара абаталион аҿы ахьӡи ихианы иҟазар акәын ахьӡи. Асааҭ 1 азоума, 2 рзоума, шьыбжьонума, ианакәызаалак ахьӡи, џьара аиҿахысрақәа аныҟалак агруппақәа абарҭ ахьӡи, нас иаразнак уаантәи адырра ҟарҵон, ҳа ҳахьеибашьуаз агруппақәа 100 километрак аҟынӡа ачаст ҳахыганы ҳцон. Зны-зынла 200-300 километргьы ҳанцоз ыҟан абрас, Пакистан аграницаҟагьы ҳанцоз ыҟан уахь, ареидқәа ҟаҳҵон иахьӡи. Агруппақәа ахьӡи уаа рыла ирацәаӡамызт, уи изыҳәан дара адушманцәагьы еиҳа ихыцәгьоу аҭыԥқәа рҿы агруппа блокировать ҟарҵон, нас иахьӡи агруппақәа ҭадырхәо ҳаилагон. Избанзар, еиҳарак абри ақәа анлеиуаз амшқәа анцәгьоу аӡын, асамолиотқәа зԥырӡомызт, авертолиотқәа ҳтәқәа ахьӡи. Иардыруан аподмога ирласны изымаауаз ахьӡи. Убасҟан еиԥш аҭагылазаашьа аныҟаз арахь иаразнак иасуан ҳахь аштаб ахь ахьӡи. Абас, абас, абри аҿы, аҭыԥ аҿы ҳаҟоуп, ацҳараара ҳашәҭ ҳәа. Иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡаз, иҷыдоу хықәкы змаз архәҭа 1987 шықәсазы Кандагар акәша-мыкәша имҩаԥнагоз арратә операциа Аӡик Цәышба игәалашәараҿы наунагӡа иаанхо акоуп. Ашьхақәа ҩба рыбжьара, блокировка ҳәа иашьҭоуп урысшәала аибашьра ахьӡи. Убри араион блокировать ҟаҳҵеит, ҳарҳәт абри, абрастәилагьы имааиратәы, абрастәилагьы имааиратәы, абра дара адушманцәа арахәҭақәа ирымаз ҩба еиқәшәырны иҟан дара, абрастәи. Убра ҳа ҳҭыртәеит убри аҭыԥ аҿы, даараӡа аҭыԥ цәгьан, уа амҩа абрастәи исны ицоит, нас ацҳагьы ыҟоуп, Гельменд ҳәа. Убра убас са избеит аҭагылазаашьа, уи ула иамбар ахаҵара цәгьоуп, атехникақәа 500 иреиҳап иҭадырхаз абарҭ асовет атехника ахьӡи. Убра убасҟак аиасра цәгьан, амашьынақәа анаауаз, абронетехника анаауаз, каамеҭ ҟарҵон аснаиперцәа, аминақәа, агранатомиотла каамеҭ иҭадырхахьеит, атанкқәа рацәаны ибылны иҟан, нас уаҳа ԥсыхәа анимоу, аурысқәа ахьӡи, нас, асовет, нас, абри иара абни абас ҩбаҟа верс адамба ҟарҵеит, абни иҭахаз абронетехника абарҭ рызегьы идкылан, абас ахьӡи, вал ҳәа абас ишьҭыхны иҟарҵеит, абни азелионкамтә абрахь имхысратәы, уаҳа аишьа амаӡамызт. Ҳа ҳцәагьы тәан, аха даргьы нас, уи ҳа ҳаӷацәа ракәын, дара ҳаиӷацәан, аха дара еибашьцәа ӷәӷәақәан дара. Уа инхақәоз дара абарҭ аталибцәа ҳәа иҟоу, урҭ фанатцәоуп. Ашәарҭара аамҭазы аибашьра адәаҿы иаҳа еилыхха иааԥшуеит ауаҩы ихаҭара. Усҟан зхы ҵызхуа аиҩызара, аиашьара акырӡа иӷәӷәоуп. 10 шықәсақәа шыиасхьоугьы, Адик Афганистан ирҳаз иҩызцәеи иареи аибабара бзиа рыбжьоуп. Сергеи Жданов ҳәа дыҟоуп, Новосибирск дынхоит ихьӡи, дысҩызан. Саша Лисицын ҳәа Рязан дынхоит ихьӡи, уажәы ааигәа са дысҭан ихьӡи. Аҷкәынцәа бзиақәа пату еиқәаҳҵон ихьӡи. Ҳа ҳҿы изыҟаз убасоуп, са сахьынӡеибашьуаз, са сыдагьы иара егьырҭгьы аҩызак дыхәны, ма дышьны, дкармыжьӡеит ихьӡи, душманцәа дыррымҭаӡеит. Убри абра ҳа ҳҿы ус, нас ара ҳаҩныҵҟа аибашьраҿы ахьӡи ара изыҟаҵаӡамызт. Уа аӡә имшала дҭахеит, имшала ааҩык ҭахеит, амиҭыргәыҭ ҳәа ахьӡи. Аӡәы дкажьны имцаӡеит. Убас иҳәон ҳкомандир бригады дҳаман ахьӡи, Герасимов ҳәа ахьӡи. Сколько ушло, столько и должно вернуться. Адик Цәышба ирмаҵзура аҿҳәара нҵәарц маҷк шагыз, иҩызцәеи иареи ирыӡбоит Афганистанантәи ар зегьы алыргаанӡа иаангыларц. Урҭ акомандаҟаҵаҩ иахь уи азы ашәҟәы рыҩуеит. Вывод иалагоит рҳәеит ихьӡи. Аҿар рацәоуп рҳәеит ихьӡи. Вывод анцо, ацәыӡ ҟалар ҟалоит рҳәеит. Ҩымз-хымз ҳаангылоит ҳаҷкәынцәа, абас ахьӡи, командующий иахь ахьӡи ааԥхьара ҟарҵеит, ишәҭахызар ҳарҭ ахьӡи, ҽа ҩымз-хымз ҳаангылоит, абарҭ аҿар иҟоу уамак аԥышәа рымаӡам, ҳарҭ нас аибашьра ҳбахьеит, ҳшәыцны ҳаангылоит ҳәа абас ахьӡи зҳәаз зыҟалоит аҷкәынцәа ахьӡи, са спризыв иҟаз ахьӡи, 88 шықәса азыҳәан ахьӡи. Ҳарҭ ахьӡи, ма ҩажәа ҳаурыжьны ыҟан ахьӡи, ҳаангылоит ҳәеит, иҭахызар даҽа хәымз ҳаангылоит ахьӡи, абарҭ ахьӡи нҭырго, абригада ахьӡи ҳрыцны ҳцоит ҳәа абас раҳәт. Командир баталион иҭоуп ҳәа ҳаиҳәт ахьӡи, командующий ахьӡи, Громовгьы ахьӡи иҭоуп даараӡа ҳәа абас ахьӡи ҳаиҳәт, иҭахӡамит, иҟоу амчқәа рыла ҳарҭ ахьӡи, нас адушманцәа ҳгәаӷ рыман ахьӡи ҳанцоз ус рҳәон, аурыс ир уи дҳашьӡом, ҳаракгьы Кандагар ахьӡи иҟоу шәызегь шәықәҳхәоит ҳәа, абарҭ алистовкақәа ахьӡи рыҩуан. Урысшәагьы ҩны иҟан ахьӡи, дара рбызшәалагьы ирыҩуан ахьӡи, ҳгәаӷ рыман ахьӡи, спецназ ргәаӷ рыман. Арра амаҵзура анеихига, Адик идыргалеит аҵара дҭаларц, аха иаразнык аҩны срылаԥшып, сан, саб, сашьцәа, саҳәшьа збап ҳәа Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Аибашьра ахҭысқәа рнаҩс аҭынч ԥсҭазаара ҿыц аҽаршьцылара аҭахуп. Ухгьы-ҽынгьы узызхәыцуа ахь акәын. Ҷкәын нас, 19 шықәса зхыҵыз ахьӡи, ԥсҭазаараҿы уамак иибахьаз нас аибашьра акәын. Абри агәалашәара еснагь, сҩызцәа иҭахақәаз убарҭ, аибашьра, убарҭ амоментқәа еснагь исгәалашәон. Уи ухаҿы иара иахьагьы ухашҭӡом иара. Аибашьра, мчыбжьык аибашьра збазгьы, уигьы иара иԥсахынӡаҭоу ихашҭӡом иара. Усоуп нас, аибашьра иамоуп иара агьама ҷыда. В людском потоке улицы мелькнёт лицо знакомое, обветренные губы, коричневый загар. Быть может, был в Кабуле он, в Шинданте иль Баграме. А может, сердце вздрогнет при слове «Кандагар». Быть может, был в Кабуле он, в Шинданте иль Баграме. А может, сердце вздрогнет при слове «Кандагар». Но мне не так уж важно, откуда этот парень. Мне важно, что оттуда, мне важно, что был там. И не пройду я мимо, а лишь скажу тихонько единственное слово, пароль один: Афган. И мы поймём друг друга, нам лишних слов не надо. Глаза его засветятся особенным огнём. Ребят своих мы вспомним и вспомним наши горы. А после наши песни негромко пропоём. Ребят своих мы вспомним и вспомним наши горы. А после наши песни негромко пропоём. Адик Цәышба арантә данааи, идгьыл гәакьа аҟынгьы ишҭынчымраз иаразнак инырит. Ақырҭуа шовинисттә политика иаҳа-иаҳа мҽхак арҭбаауан, ҳажәлар ракәзар ирылаланы рабџьар рымырхуан. Афгантә аибашьцәа анеиқәшәоз, имариам аамҭақәа шааигәахоз азгәарҭон. Сара усҟан иасҳәеит сара, аибашьра абра, абарҭ дареи ҳареи ҳмеибашьыр ҟалаӡом ҳәа ахьӡ ақырҭцәа. Агәаҭанызаалак аҷкәынцәагьы, ара Бесик иара иаҳа дыҟан ахьӡи, абарҭ Афганистан иҟаз аҷкәынцәа, ҳара лассы-лассы ҳаиқәшәон ахьӡи. Нас рҟазшьақәа ҳбон, дара рлозунгқәа иҟарҵақәаз, усҟан Звиад Гамсахурдиа иаҽидиршьуан, агыруа идеолог хада иҟаз ахьӡи, Аԥсны префект Абхазиагьы, Грузиа ҳәа ус ахьӡи, ауаҩы игәы ԥызҩаша ахьӡи, абарҭ алозунгқәа ааргон усҟан, шәа ишәгәалашәоз сыздыруам, аха са ибзианы исгәалашәоит изышьҭқәаз дара ахьӡи, ақырҭцәа. Август 1992 шықәса ҳажәлар рҭоурых ирыцхә еиқәаҵәаны ианылеит. Урҭ ргәыразра, рқьиара, рысасдкылара иаӷрагыланы адунеи раныхра иалагоит. Ақырҭқәа ҳа ҳҭнықалақь ианалала, Адик Цәышба раԥхьа Гәдоуҭатәи архәҭа иақәланы абџьар знапахьы иаазгаз дреиуоуп. Аибашьра ззымдыруа рыла аибашьра аналага ацәыӡ ӷәӷәаны иҟалоит. Аибашьра иамоуп иара ахатә ҟазшьа. Унақәымныҟәа, агха ӷәӷәаны ҟамлар ҟалаӡом, ацәыӡ ҟамлар ҟалаӡом. Ани сыӷәӷәоуп ҳәа, сшәаӡом ҳәа ус иуӡом. Избанзар, аибашьра ианалага имаҷӡоуп аԥсуаа аибашьра атәы здыруаз. Аспециалистцәагьы ҳамаӡамызт, афицерцәагьы ас бжьык ааҩык ракәын нас иҟаз. Сергеи Платон-иԥа Дбар, Вова Аршба, Мераб Кьышьмариа, абарҭ алиотчикцәа Ешба, Даур, Адгәыр Гәымбагьы, Олег Ҷанба, абас жәаҩык роуп абри арраҿы аҵара змаз, арра ихысуаз, профессионалла ихысуаз. Иара антәи иаразнак ҳарҭ Аҟәаҟа ҳцеит. Патиук Гаграҟа ицеит ахьӡи автоматқәа. Автоматқәа рыман ахьӡи. Уа аҩныҟа ицақәазгьы ҟалеит, аха аиҳараҩык ахьӡи Аҟәа ианҩеи, абри ацҳа ҟаԥшь аҿы 400-500-ҩык рҟынӡа абџьар рыманы, иаразнак ахьӡи ианҩеи, ахысра ианалага ақырҭцәа ирбеит, ара амч шыҟоу ҳәа. Нас Сергеи Платон-иԥа Дбар излауаз ала агәырбақәа ԥиҵо далагеит, абри Ҷанба улица Аҟәала, абри Аҟәатәи афуникулиор лоума, Маиак лоума, иаҳа ихшәарҭақәаз аҭыԥқәа рҿы ауаа дыргыло, нас арра иеиԥшны, аибашьра иеиԥшны аструктурақәа аԥҵара далагеит. Сергеи Платон-иԥа Дбаргьы, Володиа, Вова Аршбагьы. Убарҭ иҟарҵаз даараӡа ирацәоуп раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан ахьӡи. Нас аԥсуаа абри агвардиа иалагоз аҷкәынцәа ахьӡи саарыкәыхшоуп, даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит ахьӡи. Урҭ хықәԥхаралоуп дара рыҩнаҭақәа кажьны, сықәсык аҟынӡа абри агвардиа изалаз. Урҭ патриотцәан, егьхацәан, Аԥсны раԥхьаӡа изыхьчаз убарҭ роуп. Ҳаибашьцәа Гәымсҭа аӡиас аарҵәҟьа ианиас, Афганистан арра зхызгахьаз гәыԥҩык Ԥсҳәыҟа идәықәҵан. Урҭ дҵас ирыман аҳаирпланқәа ртәарҭа ахьчареи ашьха хыҵырҭақәа рыла иҳадгыланы аибашьра иаауаз рԥылареи. Ус ишыҟаз Адик Цәышбеи даҽа хҩык арԥарцәа, Сергеи Кәаӡба, Баграт Ҳашыг, Аслан Агәахаа аӷацәа ахьтәаз ԥшыхәра ицоит. Шьхала мацара ақәа шлеиуаз, ҩаха-ҩымш амҩа иқәын. 70, 80 километр ҳааит ахьӡи, ҳныҟәон ахьӡи, ҩыха-ҩымш ахьӡи, амҩа ҳақәын ҳхьаҵәахны. Убраҟа Аҟәатәи агес ҳахьыҟоз ҳанааи, нас уахь амҩахьгьы иаҳбон дара, рыбжьқәа ҳаҳауан ахьӡи, рмашьынақәагьы ҩеиуан ахьӡи, уахьгьы дара рҽазыҟаҵара иаҿын ахьӡи. Абри Аҟәатәи аперевал ҳәа иашьҭоуп, Сухумский перевал, абри перевал доу ҳәа абри Гәымсҭа ахы ахыҵнахуа ахьӡи. Убрахь дара иртәу ауаа ҭынхон, амҩақәагьы ркуа иҟан дара, абџьарқәагьы рҽеибыҭаны агруппақәа ҳбон дара. Убра ҳзыҟаз акәымкәа, Сухумгес аҿынӡа ҳааит ахьӡи нас. Амҩа ҳзықәыз машьынак, уазик машьынала абрахь иара аҩада иҳавсит ахьӡи, армаҭәа шәҵаны, иақәтәан дара ақырҭцәа нас ахьӡи. Ус асҭа аҷкәынцәа, абарҭ абрахь игьежьны ианаауа абра иаҳкуеит сҳәеит, иауазар ахьӡи, рабџьарқәа рымаҳхуеит, рдокументқәагьы рымаҳхуеит, иамур нас иԥырҳхуеит ҳәа ус ахьӡи расҳәеит ахьӡи. Ҩ-сааҭк ҟара ҳрызԥшын дара. Аҩада акыр ицеит дара, ҩ-сааҭк ҟара рышьҭахь излеиуаз акәымкәа, амҩа ҭшәараҿы нас ахьӡи, иаразнак ахьӡи, засада ҟаҳҵан ахьӡи иаанаҳкылт. Хҩык ақәтәан, аӡәы командирс дрыман, рабџьарқәагьы дара еиқәшәаны иҟан, илалбааҳган, рабџьарқәа рымаҳхт. Иҿаҳҳәеит, нас амашьынагьы аарҳәын, ҳақәтәеит. Ирҭҟәаз рмашьына иақәтәаны, Адик иҩызцәеи иареи ақырҭқәа рнапаҿы иҟаз аҭыԥқәа ирылсны, шьҭахьҟа амҩа иқәлоит. Уи, Тхәаџьа аахыс бзиа иибоз акиносахьақәа рҿеиԥш, амҩа кны итәаз аӷацәа ирзеилымкаакәа иоурыжьуеит. Амҩа ҳазҩуаз акәымкәа ҩ-машьынак ҳақәшәеит ахьӡи дара, ақырҭцәа ахьӡи. Уа шлагбаум аҟынӡа ирыман дара. Ҳақырҭцәа асигнал раҳҭеит, егьит ахьӡи, рнапы шьҭырхны ахьӡи, ҳаурыжьит дара ахьӡи. Уи уамашәа убо џьара ахьӡи, ҳанцоз дара ахьӡи, рнапы шьҭырхуан дара џьоук тәаны ахьӡи, апулемиот рыман ахьӡи, ашьшәыраҿы итәан ахьӡи, акрырфон ахьӡи, ашашлыкқәа ҟаҵаны итәан ахьӡи, ашлагбаум ахьӡи ҟаҵаны ахьӡи, сигнал раҳҭан егьин ахьӡи, рнапқәа шьҭырхт, ҳақырҭцәа џьыршьоит дара. Избанзар, уанӡа арҭ уа иҩеихьан ахьӡи. Иҭрахьыз ауз ҽа машьынак ахьӡи, Безилсуҭ Росперви ҳәа иҟаз ахьӡи, ҳақәшәт аҩада ахьӡи. Ҳақәшәан ахьӡи, уа амҩақәа хәыҷык ицәашәа иҟан ахьӡи, иара аган ахьӡи, даангылан, инапы иҟьеит, шәаангыл ҳәа ахьӡи. Ҳа ҳаангылӡеит, ҳдәықәлт ахьӡи. Аперевал аҵаҟа унаӡаанӡа убра ахьӡи, апасекақәа иманы ахьӡи дыҟан ахьӡи, абарҭ ашьхымзақәа ахьӡи. Убра унаӡаанӡа, убра ацҳак ахьӡи бгашәа иҟан, убра амашьына ахьӡи, убра илахт аҳәынҵәаҿы ҳҿаанхеит, амашьына ааныжьны, арҭ ҳаманы ашьха абри, Ԥсыҟәа злацо амҩа ҳаҿалт. Амашьынагьы ус 10-ҟа минуҭкгьы аанымхаӡакәа ахьӡи, амашьынақәа, ҩ-машьынак ҩеит дара ахьӡи. Урали ГАЗ-66-ли ҩеит ахьӡи, арра, ақырҭцәа ахьӡи. Аиқәшәара ахьӡи, аиҿахысра ӷәӷәаны иҟалон ахьӡи. Ҳазцаргьы ҟаларын, ҳзымцаргьы ҟаларын ахьӡи, аха ҳарҭ нас аӡы ҳарны нас ашьха ҳаҿалт ахьӡи. Уи ашьҭахь излеилкаахаз ала, ирҭҟәаз ақырҭқәа руаӡәк, иҷыдоу абаталион ҳәа аӷацәа ирымаз напхгара аиҭон. Сосо Ахалаиа изааигәаз дреиуан. Анаҩс ҳаибашьцәеи иареи еиҭнырыԥсахлеит. Гагра ахы инақәиҭыртә, Адик Цәышбеи иҩызцәеи Ԥсҳәынтә Гәымсҭаҟа ииаган аԥшыхәратә ротахь. 1992 шықәса октиабр анҵәамҭазы Шроматәи ажәылара иалахәын. Холшениа развилка ҳгеит, абра ҩыџьаҟоуп иҳацәҭаха. Холшениа абра Колиа ҳәа, Берзенк дыҟан, грек дҳацхраауан иара ирацәаны, уахь аҭыԥқәа бзианы идыруан, убри убра дҭахеит, даҽаӡәгьы дҭахеит ахьтәи абри. Нас рақырҭцәагьы убра, Шромантәи аподмога иааз, БМП-гьы, машьына Уралгьы, абарҭ Нивақәа рыла иаауан, убарҭ, ибзианы аҷкәынцәа рхы аадырԥшит рызегь ахьтәи, апленгьы ҳкит, уи 30-ҩык ахьтәи, ҳарҭ аԥсуаа ҳахь ацәыӡ ҟамҵакәа ахьтәи, иҭаархеит дара ахьтәи. Нас, Шрома, иашамкәан еиҿкаан абри аоперациа ахьтәи. Агхақәа рацәаны иҟан, еибашьқәаз аҷкәынцәа даараӡа иӷәӷәан. Убра аибашьра ӷәӷәаны ицон, сааҭк рҟынӡа аибашьра ҳаман ҳарҭ абри, Шроматәи ажәылараҿы. Ара ахаҵара ӷәӷәаӡаны иаадырԥшит аҷкәынцәа, аха аҭыԥ ҳара ҳганахьала иманшәалаӡамызт, ҳарҭ ҵаҟа ҳаҟан, ацҳа ааигәара ҳаҟан, дара ахәқәа рҿы итәан, авиациагьы рыцхраауан, аминомиотқәа рыман, атанкқәа рыман, нас аснаиперцәа, ирацәаны аснаиперцәа наргеит. Убра, аҵыхәаӡынӡатәи ҳанцоз, дҭахеит, Маршьаниа Бесик ҳәа аҷкәын. Абџьар имаӡамкәа дыҟан иара, убра днеит, аԥхьаҵәҟьа днеит. Аҵыхәтәан ҳанаауаз дҭахеит иара убри аҷкәын. Витали Маршьаниа иҷкәын дҭахеит ахьӡ, иҷкәын заҵә иакәын. Са ибзианы дыздыруан ахьӡ, беседаҿы. Даара ҷкәына гәымшәан, илацәадахеит иара аоперациа, амала ахаҵара иӷәӷәаӡаны иаадырԥшит аибашьцәа иҟаз. Нхыҵ Кавказынтә иҟаз аурысқәагьы ыҟан, казакцәагьы, Ибрагим, кабардатәи арота Иаганов, убра дырхәит иара, са сыла ибон данырхәыз. СПГ ҳәа иҟаз дадтәалан дхысуан, убра дырхәит иара ахьӡ. Дырхәит, инапы иақәшәт, ибӷагьы иақәшәт. Аха иара арахь Шубараҟа данааи, мап ацәикт ахьӡ, арахь агоспиталь ахь дмааӡеит, уа инапы ҿаҳәаны, иара аҷкәынцәа ахьӡ дрылагылан, инапы ҿаҳәаны ибӷагьы иақәшәт, ахәра иоуз, ахәра ӷәӷәан, аха иара уа дааны дыҟан. Ҳрицырҳа абас ахьӡ зуҳәаша аибашьҩы иоуп. Ҳаибашьцәа агәымшәареи афырхаҵареи рыла аӡә иашьҭахь ишымгылозгьы, бџьарла еиқәных, хыԥхьаӡарала ирацәаз аӷа аамҭа кьаҿк иалагӡаны атәыла даларцартә еиԥш изыҟамлеит. Шороматәи аԥхьатәи, анаҩс ианвартәи, марттәи ажәыларақәа. Март 15-16 рзыҳәан Ладатәи ацҳала ицаз роума, егьи Висиашьа ҳәа ихашьҭаз аума, Ҩадатәи ацҳала ицақәаз роума, даара еибашьцәа ӷәӷәақәан. Аибашьра ишахәҭаз ишазыҟаҵамыз, аха агәымшәара ӷәӷәаны ирыман. Аԥсуаа убри ауп дара еиҳарак изықәгәыӷуаз, абри моральный дух ҳәа. Ишәаӡомызт, ихацәан. Амала ишахәҭаз еиԥш ирмышьҭӡеит, аицхыраара ҟамлаӡеит, аилибакаара ҟамлаӡеит, арыцҳарақәа ҟалеит. Ешыратәи абри аҩбатәи абаталион Аҩӡба Фазлыби абронетехника деиҳабын, убри абронетехника Дәрыԥшьтәи аротагьы, ҳара ҳротагьы, абронетехника Ҟәанырхәтәи аротагьы ҳацны ҳцон. Усоуп дара планс изыҟаз, абри Зелёный Ангар ҳәа абра нас ахьӡ аҭыԥ ыҟан, убра амҩа, убрыстәи ҳарны ҳцон, Аҟәа, абри араион ҿыци, абри универсам ааигәара аҟынӡа ҳтәқәа ианныргылак, нас атехника ҳрыцны, абронетехника ҳрыцны ҳцап ҳәа ус акәын планла агенштаб иахьӡ изҳаднаҵаз. Амала раԥхьа ҳарҭ адҵа ҳаман, абри амҩа, иара абри Кәтышьха Гәымсҭа ихлеиуа аӡаҿы, убра убас иҳадырҵт адҵа, шәарҭ раԥхьа аӡы шәыруашәа убас ихьӡ имитациа наступления ҟашәҵа ҳәа абас ҳарҳәеит ихьӡ. Убра абас ҩбаҟа взвод сыманы, амҩа ааигәара аҟынӡа иӷәӷәаны аус руит аҷкәынцәа, иӷәӷәаны ҳхыст, ақырҭцәа еилыркаап ҳәа абрастәи аԥсуаа апрорыв ҟарҵоит ҳәа. Нас ҳаргьы ҳаихсуа иалагт, уа аиҿахысра ӷәӷәаны ицон. Сара нас ҩынтә-хынтә сықәлон аштаб аҿы, исыԥхьон, адҵақәа сырҭон, анылашьцылак аҷкәынцәа иалаханы иҟоу, Чадарагьы, нас Аҟәа иалаханы иҟоу абрахь иаауа, шәрыцхраа излауала, аподдержка рышәҭ ҳәа ахьӡ абас адҵақәа сырҭон, нас иҳалшоз ала иӷәӷәаны аус руит абарҭ аԥсуа танкистцәа иҳамақәаз. Аекипажқәа, АБМП-қәа, атанкқәа даараӡа ацхыраара ҟарҵеит, амала уамак аҭахӡамызт, аха иҳақәымҿиеит ахьӡ март 15-тәи ажәылара. Аибашьраҿы ажәыларақәа зегьы қәҿиарала рхыркәшара залыршамхеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы. Аха иааникылахьаз минала ирыԥхны иҟаз аҳаракырақәа импыҵҟьара ус мариамызт. Уи аԥхьа изынагӡамхаз адҵақәа ҳасаб рзуны, ииуль мзазы имҩаԥган мҽхакы ҭбаалатәи ажәылара. Адик Цәышба аҩбатәи абаталион акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Аибашьҩы ҳаҭыр дула дигәалаиршәоит ибаталион зҵазкуаз аҩбатәи абригада аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Геннади Ҷанба. Абригада напхгаҩыс дҳаман дыҟан аҩбатәи абригада Гена Ҷанба. Убри сара Дыхызба абра Мгәыӡырхәа ҳантәаз, уи Золотой берег ҳахашьҭоу, абра ҳаибадырит есем. Даараӡа иухамышҭуа хаҵан иара, еибашьҩы ӷәӷәан. Урыстәыла дыҟан иара, Уфакәа дыҟан, аҩныҵҟатәи аусқәа рҿы аус иуан. Аибашьрагьы атәы идыруан иара. Аибашьрагьы атәы идыруан иара, нас амилициаҿы акәын иара занааҭс имаз, аха аибашьра идыруан, нас патриот дуун цәгьала, дхаҵа ӷәӷәан Гена Ҷанба. Аҷкәынцәа цәгьала бзиа дырбон ихьӡи. Абарҭ Ҳарҭ иҳацеибашьуаз Гагра деибашьуан, иӷәӷәан Гагра, са салахәӡамызт. Гагра еибашьуаз аҷкәынцәа ирҳәон, Гена Ҷанба уицны аӷба уҭоуп ҳәа абас ихьӡи. Ҳаҵаӷәӷәан, нас алаф иҳәон иара, иԥшра-исахьагьы акалашәақәа деиҿкаан ихьӡи, иаура иҭбаара, иҩыза хаҵа ихьӡи, иԥшаара даара иуадаҩуп иахьа иҟамзаара убри Аԥсны инубаалоит уи, иара деиқәханы дыҟазҭгьы, иҵегьы, Аԥсны иҵегьы аҽарӷәӷәон, иҵегьы аҿаргьы иаҳа изызҳауаз, ус еиԥш иҟоу ауаа аламала ииӡом. Гена Ҷанба, Олег Ҷанба реиԥш иҟоу ауаа аԥсуаа ракәым, иара амилаҭ ихырацәоугьы ихьӡи имаҷны иуԥылоит. Адик Цәышба ииультәи ажәылараан қәҿиара дуны иԥхьаӡоит Шрома, Гәымаа, аԥсуаа ацәыӡда алалара ахьрылдыршаз. Аибашьра аҭоурых аҿы иҟалоит ахӡыргара зыцәтәыму, агәаӷьра ду злоу аӡәы акырӡа анилшо. Ауазава ҳазтәаз, ақәа леиуан, нас амшқәа цәгьан усҟан ихьӡи. Ҳгәы иаахәашаз абас жәабжьк нас ҳаҳаит иаразнак, Каман, аԥсуаа ҳаибашьцәа абри Афон Ешыратәи абаталион рхы иақәдыртт ҳәа. Анылашьца ҳарҭ Гәымсҭа ҳлеит, ихьӡи, Гәымсҭа ҳлеины аӡы ҳарт лашьцаны. Аӡы ҳарны ҳандәықәлоз, нырцәҟа абри ахбҩык ашьапаҿы, убра иӷәӷәаӡаны ацхыраара ҟаиҵеит асапиор, Жәындәырԥшьтәиуп, Варданиа Асҭамыр ҳәа. Убри, уброуп са дахызба. Қәралагьы са ҳаҵкыс акыр деиҳан, 40, 45-ҟа дыҟазар ҟаларын, ишәик мцхәк мкуа ԥсуак, сапиоруп рҳәеит. Хҩык-ԥшьҩыкгьы аҷкәынцәагьы ыҟан, Асҭамыр Варданиа, убри убра дҳамамзар, Шрома ҳарҭ иаҳзыгаӡомызт. Убри сара еилыркаар сҭахуп. Убри ауаҩ убас еиԥш адырра имамкәаны дыҟазар, ҳарҭ Шрома ҳзыгаӡомызт, ҳарҭ арыцҳара ӷәӷәаны ҳақәшәон, иара аԥсуаа Гәымсҭа ҳарны Аҟәа ҳзымгаргьы ҟалон. Уи сара дарбанзаалакгьы, арратә аналитик иоума, ҭоурыху иоума, иҳаратәы абас иасҳәоит, афактқәа сымоуп. Абџьар, ахыԥхьаӡара зегь алшо иуҟаху, убри аан агәымшәара, ахаҵара ианаамҭоу аибагара ацзароуп. Аԥсуаа раӷацәеи дареи ааигәа еиҿагыланы ианеибашьуаз, ирыцназго шмаҷӡоу ҩаԥхьа идырҵабыргит. Дареи ҳареи ақырҭцәа исакәым ҳаиҿаҳаит дара. Уара, аҷкәынцәа рыхьӡ сымҳәар ҟалаӡом. Ешба Қьаса ҳәа дыҟан, дыҟоуп иара, Ҟәланырхәатәиуп, убригьы, Гәлиа Гьаргьгьы, Захаров Сергеи ҳәа Волгоградынтә абра дааны деибашьуан, хатә гәаԥхарала. Убарҭ дареи ҳареи, дареи сареи ҳаидгылан, егьырҭ аҷкәынцәа џьоукгьы исамҳәаӡакәа рҭыԥ кажьны ицеит, сара ус сгәы иаанагеит, ари аполосаҿы ҳа ҳтәқәа тәоуп ҳәа. Сара АГС арасчиот ахьӡи, ас ианыҟала, АГС кажьны ицеит, нас сара АГС-ла схысуан, ҩынтә, ҩ-лентак, ҩ-коробкак сырҟьеит, абрахь схысуан иҟәын, аҳәҳәара ыҟан, АГС абнаҿы алеишәа цәгьоуп ихьӡи, ианраахалак уа акаамеҭ ыҟан, ари Ешба Қьаса пулемотла дхысуан, егьырҭгьы автоматла, ани Сергеи Захаровгьы пулемотла ихысуа, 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 абас ахьӡи, астол аҿы автомат ықәын, абрагьы алента, акы, последний лентак АГС ахьӡи ыҟан, убри азгәыҭ ҳа сызнеиуаз акәымкәа, абас амҩала, абас амҩа 5 метр ақырҭцәа ахьӡи ари Ростов иҩеиуаз абаталион аԥхьа иҩеиуан, абас ихьӡи, иҩеиуеит. Абас иаҳахәаԥшт дара, саргьы ари иҟоу ус момент секундлоуп изыҟало иара. Қьаса Ешба абас дныҟәны апулемиот ахьӡи, акоробка ахьӡи еиҭон, алента ахьӡи еиҭон. Иҟоу изымдырӡеит уи, уамашәа убап иахьӡи. Сергеи Захаровгьы абас иахьӡи дыԥшуан, ҳа ҳтәқәа рықәџьашьа дара ус ргәы иаанагеит абри, командак аподмога ҩеины ҳа ҳтәқәа Ростов ицхыраара иоуеит ҳәа ахьӡи. Ас 35-ҩык абас ақырҭцәа автоматқәа кны аԥхьа игылан абас иахьӡи иуан. Сара ақырҭцәа сыздырӡом, аха хәыҷқәак здыруан ақырҭцәа. Ну, сеибагеит иара ус, анцәа исиҭт ахьӡи, автомат аақәсхын, дара рбызшәала ахьӡи, чхара, чхара абас исҳәеит сара ахьӡи. Иара абас ҟаиҵеит, инапқәа абас иҟьеит ахьӡи, егьырҭгьы абас исыхәаԥшуеит ахьӡи. Арахь аиҿахысра ыҟам, егьырҭ ахысра ыҟоуп ахьӡи, акаамеҭ, аснариад ԥжәара, гранатомиот иҟоу зегьы ыҟоуп, акгьы уаҳаӡом. Автомат аашьҭыхны ас рыхь сҿынасхан ахьӡи. Чхара уи иаанаго ахьӡи, шәца ҳәа ахьӡи. Ирлас, ирлас, иаргьы абас автомат икуп аԥхьа, хаҵа ҟоукы, аԥхьа дгыланы, дара тәала хаҵа ӷәӷәа ҳәа ахьӡи иԥхьаӡаз иоуп, Инапы иҟьоит, шәаргьы аӡыррароуп, аԥстәы илбааз арыӷьарахь илеизароуп, шәаала ҳахьӡи. Нас автомат ахь ирыласт. Головной дозор ҳәа абаталион иҩеиуаз рызегь уа идҳмырҟаҵаӡеит. Аӷацәа даара рҽазыршәон Аԥсны рыҟазаара аҿҳәара иацырҵарц. Аамҭала аинашәара, ахымца аанкыларазы аиқәшаҳаҭра уҳәа ҿыҵгас иҟарымҵоз. Аха бжьарла иҳақәлаз уи ада даҽа бызшәак рзеилкаауамызт. Аԥсуа еибашьцәа раҳҭнықалақь ахақәиҭтәрада даҽа мҩак рбомызт. Аибашьраҿы иҟалалоит ахҭысқәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны жәларык рлахьынҵа аныӡбахо. Ҳарҭ ҳбаталион абри ашьха Бирцхаа изҿыз ахәы ҳгеит. Убра ахәаҿгьы аиҿахысра ӷәӷәаны иҟалеит. Убра имаҷымкәан итәан, абырбзанқәа, аминомиотқәа рыманы бџьарла еибыҭаны иҟан, аха ҳаԥсуа еибашьцәа ирылдыршеит убри ахәы анапаҿы агара. Убри акрызҵазкуаз етапын абри Бирцхатәи ахәы агара. Инаҳгоз убра сара сеиҳабы дырхәит, ҩыџьа хҩык аҷкәынцәа ахәра зуаз ыҟоуп. Убри аамышьҭахь, нас иашҭахә ҳәа нас ҳалалт абри ақыҭа. Убра атанкгьы ҳацәҭахеит, абри аԥшьбатәи аекипаж. Убригьы ҷык агхақәак аизылбакаара аҵыхәала аекипаж ахьӡ, иӷәӷәаны еибашьыз аҷкәынцәа убра иҭахеит аекипаж ахьӡ. Аҵыхәтәантәи ажәылара иаҳа иӷәӷәаз ҳа ҳахьҵоз ахырхарҭаҿы, абри Аҟәатәи афуникулиор анаҳга аамышьҭахь, агара ус уадаҩымкәаны аҷкәынцәа иргеит иахьӡи. Са салахәӡамызт убри ахәы аныргоз, ҭыԥк аҿы сыҟан. Иныргаз ӷәӷәалоуп иныргахьӡи. Ибзиангьы аҷкәынцәа убра сара атехникеи, абронетехникеи, БМП-қәа абарҭ акорректировка ҟасҵон, ами ахәы ахьӡи, акәша-мыкәша иҟаз ахьӡи. Убрагьы атанк ықәыргыланы ирыман, убра ибзианы аус руит БМП-2 ҳәа иҟаз ахьӡи. Атанк, Рома Гери итанк убра ибзианы абри ахәы, ами амза ихашьҭоу абри аҭыԥ атеревишка ахьыҟоу убри агараҿы ибзианы цәыӡда аҷкәынцәа иргеит. Нас адырҩаҽны ақырҭцәа ирымаз зегьы убра ахәы рҽаныршәеит агара азыҳәан ахьӡи, уа аибашьра ӷәӷәаӡаны иҟалеит ахьӡи. Ахәы ргазҭгьы аҭагылазаашьа дара иаҳа ирзеиӷьхон, Аҟәа аанкылара иаҳа ирзыманшәалахон. Избанзар, ҳарҭ ҳамчқәа имаҷхо иалагеит, иаҳго инаҳго ҳәа ҳамаӡам ҳа. Убра даараӡа абас агәыра ԥынҵа иаҳа абас ҳәаратәы ахьӡи иҟан ахьӡи. Ахәы ҳамарызҭгьы, нас дара хәыҷык рыԥсы шьаны, еиҭагь сааҭыбжак аҟа арахьгьы ргон, Аҟәатәи ахәы ҳамырхәон. Убра иаанхаз аҷкәынцәа уи рыхьӡ цқьа иҳәаӡым, убарҭ ахаҵара ӷәӷәаны ҟарҵеит, Аԥсны иқәдырхеит. Дара ақырҭцәа иаҳа иӷәӷәаны иҟаз реибашьцәа убри афуникулиор игәыдырҵеит. Ҽнак хынтә ажәылара ҟарҵон афуникулиор агара азыҳәан ахьӡи. Аха ирылдмыршҭит абри иҟази, рызегьы уԥхьаӡар, 25-ҩык рҟынӡа, 30-ҩык иаҳаӡамызт ҳа иаҳҟаз. Август 1992, сентиабр 1993. Хьӡи-ԥшеи згымхаша аԥсуа фырхацәа. Аҟәа ахақәиҭтәразы аҵыхәтәантәи ажәылараан аиҿагылара ӷәӷәақәа цон. Ирацәаҩуп аибашьра ахыркәшара амшқәа рзы иҭахаз. Ари ажәылара шҵыхәтәантәи иазырдыруан аԥсадгьыл ахьшьҩцәа. Ԥхьаҟа ацарада хьаҵшьа рымамызт. Абга шкәакәа ҳәа изышьҭаз ақырҭқәа реиҳабы хаҭала Аҟәаҟа дааны иеибашьцәа ргәы шьҭихуан. Ҳарҭ иаҳҭахыз Шеварднаӡе даҳкып ҳәа акәын иаҳҭахыз ахьӡи. Зегь зыхҟьаз иара иоуп иахьӡи, Шеварднаӡе аџьныш. 40-ҩык ауаа иҳәеит, умазар иҳәеит иахьӡи, дышәкуеит Шеварднаӡе иахьӡи. 40-ҩык аибашьцәа ӷәӷәақәа иҳәеит иахьӡи, дышәкуеит, абра дыҟоуп иҳәеит, дышәкуеит, охранагьы ҳаирӡагь шәаноуп изыҟоу иҳәеит иахьӡи. Исеиҳәеит иара ахьӡи. Абри хәыҷык сара азныкызгьы сгәырӷьаҵәа сҟалеит иахьӡи. Аҷкәынцәагьы еибаҳҳәеит абри Ҭраԥшь Ҟанчобеи рыцҳагьы иахьӡи, Герман Аргәынагьы иҟан. Ҳрылоит иахьӡи, ишәаны иҟоу апаник усгьы ирымоуп, иаҳкуеит рҳәеит иахьӡи. Шеварднаӡегьы даҳкуеит рҳәеит дара иахьӡи. Нас изаҳаз сыздыруам, аиҳабыра иҳарҳәеит иахьӡи, шәакьымсын Шеварднаӡе рҳәеит иахьӡи. Уи дышәшьыр рҳәеит, ҳарҭ алахьынҵа ҳарҭоит ҳәа абас ахьӡи ҳарҳәеит. Иара Сергеи Платон Ҭмаргьы иҳәеит, шәиҟәаҵ наҟ иоушәыжьит иахьӡи. Акыр ишыуадаҩӡазгьы, ҳаибашьцәа ирылымшозгьы рылдыршон. Зҵыхәтәа ааигәахоз аӷацәа рышҳам зегь аурыжьуан. Аҟәа аиҳабыра рыҩнагара иазааигәахоз Адик Цәышба ишьапахьы ахәра иоуеит. Аҷкәынцәа амни Авокзал Бараташвили аҿы ианнеи, ахәрақәагьы изауаз дҟалеит. Абри асовмин акәша-мыкәша дара ақырҭцәа, иҳараку Украина ракәын иҟаз, аснаиперцәа акәшан итәан. Убра саргьы убас сызнеиуаз, убра саргьы нас убра цехс, нас абри аҷкәынцәа сыцхраан агьин, сҳәазон абри аподземный переход ҳәа иҟоу убрахь ихьӡи, убрахь снеит, нас уа хәыҷык еилыбамкаарақәа ҟалеит, ихьӡи, иашамкәан иандәықәлаз, нас сара анахь арахь саауа, ихьӡи, ари мад командируп иҳәан, цехс далагеит иара. Сара зынӡагьы избаӡомызт, ихьӡи, усҟак, ихьӡи, убра, ихьӡи, нас ахәра соут, сырхәит иҟәны, ама нас схы здыруан, сабџьар касмыжьӡеит, сышьҭызхызгьы Герман Пкин ҳәа сҩыза бзиак иакәын. Убригьы цацауашәа машәырла аибашьра аамышьҭахь дҭахеит, ҷкәына ӷәӷәан цәгьала. Ес ипату иқәаҳҵон. Хәыҷык абри обезьаний питомник ахы ихысуа, убра асанитарный машьынақәа гылан, ихьӡи, убра сҩарган, иашҭаху амҩа ҳзықәыз аҷкәынцәа ҳаҳҭқәа, сасҭқәа, ихьӡи, асовмин, ихьӡи, иргоит ҳәа иалагт, ихьӡи. Раԥхьаӡа инеиз дара роуп, абарҭ Шури Гочуарагьы, абарҭ Рафик Надариа, Лиалиа Дармавагьы убра дырхәит. Убарҭ раԥхьаӡа абри асовмин ахьыҟаз инеиз дароуп Абрыстәыла. Нас абра хәыҷык ҳааскьан, абри Гәымсҭа ацҳа ҳақәсаанӡа, абри Иашҭхәла Абрыстәыла акәын амашьынала абри ҵаҟа лахь Ачадарала Абрыстәыла бааны, хысҩ иалагт, ихьӡи. Аҟәа ргеит, ихьӡи. Аԥсны афырхаҵа иахьагьы даргәамҵуеит аибашьраан иоуз ахәра. Уи иалнамыршеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аиурист изанааҭ ала ԥшьышықәсатәи иҵара ахыркәшара. Ҳарҭ ҳзеибашьуаз, сара сҩызцәа рызегьы зеибашьуаз Аԥсны аԥсуа дыԥшәыман даанхара азыҳәан. Аԥсуа ибызшәа, аԥсуа иқьабз, аԥсуа икультура абра аҳра уо. Уи уажәы аинтернетқәа ҟалеит, авидеоқәа ҟалеит, акит, апрогресс ыҟоуп, аха адунеи иҟоу, ҳара ҳзеилаҳәо, ҳаиӷьу амилаҭқәа ирацәазар ҟалап, аха ҳара ҳзеилаҳәо акультура ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Ҳаԥсуа қьабз иаша иныҟәызго, уи Англиатәи, Британиатәи алорд иоума, Германиатәи иоума, Америкатәи иоума, ахьӡи иаҵахаӡом. Абри ааӡара иақәшәааит аԥсуара. Ԥсуала ҳхы мҩаԥаҳгар ҳарҭ аӡәы ишьҭахь ҳаангылаӡом, ҳаԥсадгьылгьы аӡәгьы иаҳҭаӡом, ҳазшазгьы ихьӡи ихьышьаргәа сакәшоуп, иаргьы иҳадҳацхраауеит, амҩа ҳақәиҵоит. Адунеи еибаркуижьҭеи издыруада шаҟа хьаа рхыргахьоу ҳажәлар, шаҟаҩы рхаҵара ашәакгьы азҳәам. Аибашьра мцабз адәаҿы хаҵарала ахьӡ зшьаԥаз, ҩаԥхьа идырҵабыргит, жәытә аахыс аԥсуаа аӷацәгьа ихьасара шрылшоз.